amigos, ¿cómo están? En este video de hoy, perdónenme por no haber subido tantos videos. ¿Quién sabe por qué no los sube? No entiendo por qué no los he subido. Ya no sé por qué. No sé por qué no subo. Y adivinen con quién estoy. Con mi gatita Fuji. Hola, bebé, ¿cómo estás? Es una interrogación. ¿Qué haces? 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 ¿Qué haces, mamá? Jugando. ¿Qué juegas? No creo que existe ese juego de Timbiriche. Y voy a comer. Nadie cree que existe ese juego de Timbiriche. Entonces, hasta el próximo video. ¡Mua!